Gorengannya? Yes. Enak? Yes. Enak sekali. Oh, Niki lapar ternyata. Niki lapar. Kita bersama pemilik tempat ini.
Eka. Owner. Eka babi liar. Di mana ini, Bro? Ini namanya Talun Ambon. Tempatnya para Ambon. Tapi di sini tidak ada yang tanam Ambon. Jadi tetap namanya Talun Ambon. Oh, gitu. Ya. Ini Hidup Ambon. berapa kilo dari rumahmu ini? Dari sini Hmm? sekitar 5 kilo kalau tidak salah. Oh, dekat ya. Iya. Oh. Iya. Katanya mau bikin event di sini, babi liar. Ya, besok langsung nanti ketua panitianya Siapa? itu. Wah. Nggak enak saya, masa saya jadi panitia. Biar lebih bangsa, biar lebih bangsa. Saya tim support aja. Itu belum pernah jadi panitia tuh. Hah? Ketua panitia belum pernah itu kan? Ya, belum pernah. Ya. Ah, itu aja suruh. Saya cukup pemain di belakang layar. Diajarin nih, baru tadi kali ketemu, kamu harus belajar ini kalau belum. Very fun. Am I saying it? Oh yeah, you want me to? Dingin lebih bangsat. Dingin lebih bangsat. Iya mah di Bandung. Sukabumi. Damang. Damang saya. Iya mah ngawat.
ngos-ngosan. Kan? NFFN. Oh. Ngos-ngosan forever, forever ngos-ngosan. Metik. Let me know. Siap. I'll tell you when we come back. Oke. Hati-hati. Terima kasih banyak Sama-sama. babi liar MDF.